pai nalai in. Min la jong Leimakhong langa che ding ahin, kei jong tua hi Saichang langa che ding kahin. Tuni Sunday nia program kanei cheh lhon jeh a hi, jani Saturday nilhah chu kichai kahiuvin. Tua hi kakikhen lhon dei tai. Kigotna hi leiset hi. Kigotna. Ba nang chu nam te to. Nang chi to na min la na. Na bag na kihet ta. Ale, min la hung vangpha o. Pathen in nalhonpi jing hen, kakipah e. Mali Makhong langa di. Kei hi le sun pung 10 program hi a, numang chi thei hi. Upa pun taona imanpi a, Josephine chai donsa, min la vang choi la lou thei lou masa ta na. Ma chi ta. Kei hi nukha thei jep ahi chu kei a pung 10 program na, pung 10 kini a ma chu. Chu ka kai khom ta le ya chu ni khom lama. Chu ma chi ya. Nahung pui na jing ka. Nahung pui na jing ka. Abol pa jing ka. Saparmeina khala Chalkot dung lampi ho vang chu khatei hen anu moran chu gari jong lungset um dive. Tua hi Saikul Road kamat ding, Saikul Road a pat a chu Sawombung langa kakal doh ding, Sawombung langa pat a chi Mapho Dam lang chu kajut ding ahi, kakipah e. Chi Songlei Mongbung gavetna mol ahin, anom lheh jenge. Songlei Mongbung te hel nei hepha pouvin tin kan ngai uve, mu le nei mu pouvin tin ken kan mu uve. Wow, anop dan dan chu kaden. Asa nom e, anom e. Pathen thilsem ho tah hi mol le lhang ivetna dam le phai chang ho hi vet teng le Pathen loupina kilang e. O, muthei a ikoi a Pathen kathangvah e. Anom e, anom e, anom e. Asa velin vetsah kit ding e Songlei Mongbung chu. Es Mongbung chang hi kadammo lai a chu kache chu. Damsel sel uvin lang Songlei Mongbung te. Pathen in naumpi jing uhen, khatvei Pathen min phasah le hung chonlut kit nange. Chule, asan hung vale. Anom e, anom e. Chulang khu kahung doh nasa hi a. Chule tua hi. Chulang a hi kache na ding, kache ding, kache ding, kache ding. Chulang lampi a kache ding hi. Ka gari jong anom e. Ahat e. 125 kalah na hi. Hiti ho ding ji ahin Pathen hin eina hethem pin. Kalungsunga chi 125 hi eina hetpi a. Tua hi, as. Ichan hon pu sung na choi chan chi jong leng kaboi lou. Pathen jal a kakipah na ahin. Keima tan gari kakitol a chi kahin. Tabang hinkho hi nahon jong Pathen thangvah uvin ati jeh chu. Ti ding ahin kigel phat lou hin hijongle tun. Keima tan gari katol a. Oh, hoi e, ka gari jong anom e. 125 in tin. Hat tah gari ahin. Hoilai chan kiche jongle, kiboi talou hi. Thao vang neo khat ahi ana. 100 cc sanga vang chu 125 chu aneh jep ding tina hin jongle gari anom in. Kakipah e, gari hoitah eipeh a Pathen kathangvah in, akina dinga tol le jing thei a kaum. Kakipah e, Pathen kathangvah e. Ha pung 9. Pung 9 ti ho vel in kalung e, pung 7 masang pung 6 val jep ma kipat doh hiam. Pung 8, pung 9, pung 2 val kan jot dan hi. Guma la phin in kavang pai, go kathoh man poi. Tuhin ahung phin chip chip in. Go kathoh man poi, kavang pai. Kalhung tai, kan sat mun chu. Tuhin kaikhom mang uvin. Mary Vaiphei hin, ahilou le aloinu hin. Lasa teni jong. Hoina kai hon e ti din. Dap kasat to. Mei. Anu mei. Mei kakimu e. Alum pi e. Thinglang a um na hi tapkong mai hi na. Anom e. Ka fan, ka subscriber hon namu lou diu apha mai. Camera ko leu chun chom bia sum na leu diu ya na. Kei hin free a ka kap bou chu. Sum ka la lou pi. Kei ang. Um taro, nunga ho in vetsah ta ding. Ka subscriber ho, nunga ho vetsah ta ding. Pau e. Lut, lut, lut. Pau e. Oh, kipau e. Hansong donna na. Saibung. Saibung he chu na. Saibung peak kiti ji khu. Saibung Kangchup lang. Kangchup lang na. Jiri Road lang a.